Et ass keng einfach Situatioun. Et ass och besonnesch keng einfach Situatioun fir déi, déi um Terrain sinn. A mir wëllen deene Leit hei e grouse Respekt ausschwätzen, e grouse Respekt fir d'Proffen, d'Léierinnen, d'Schoulmeeschteren, soss Educateuren, all de Leit, déi an der Schoul schaffen, déi hir Aarbecht maachen, och an dëse schwierege Bedingungen, an derfir suergen, dass den Unterrecht bestoe bleift. Ech wëll och e grouse Respekt ausschwätze fir d'Schüler, déi och an enger schwiereger Situatioun sinn, dass si, an ech wëll si drun rappeléieren, dass se sollen hir Moossnamen och anhalen, an ech wëll se och dru rappeléieren, dass se sollen, esou wäit wéi méiglech, sech net ze vill oflenken ze loossen, sech op d'Schoul solle konzentréieren a weiderhi solle léieren. Et ass kloer, et feelt u Personal, net zulescht, well mer elo 200 Léierinnen hunn, déi an aneren Ëmstänn sinn an déi als gefährdet agestuuft goufen, a mir mussen déi natierlech ersetzen. Allerdéngs solle mer oppassen, dass trotzdeem eng gewësse Qualifikatioun bestoe bleift. Mir kënnen net einfach, ech soe lo mol, Jenny a Menny an d'Schoul bei d'Kanner schécken. Erlaabt mer dofir och hei e puer Kritiken. Déi éischt, déi ass déi, dass eventuell hei Leit an d'Schoul kommen, déi just e Premièresdiplom hunn. Bon, just, dat ass jo schonn eppes, wat der vill net kréien, mee trotzdeem. An do ass och net onbedéngt séchergestallt, eleng duerch dee Critère, dass déi och déi 3 Amtssprooche kënnen. Et gi jo och Klasse mat engem spezielle Régime linguistique. An et ass fir eis awer elementar, dass natierlech jiddwereen, deen hei a Lëtzebuerg an der öffentlecher Schoul Schoul hält, och déi 3 Sprooche beherrscht. Dat ass leider net preziséiert nach eng Kéier am Gesetz a mir hätten eis erhofft, dass dat giff, dass dat nach eng Kéier preziséiert gi wier. Mir hoffen, dass dat dann awer um Terrain an der Realitéit esou wäert sinn. Dann hu mer och déi nämmlecht Bedenke wéi mer schonn haten, bon, du war ech nach net hei, mee als Partei am Mee, wéi dat gestëmmt ginn ass, och mat den A a B-Gruppen. Hei kënnt nach eng zousätzlech Schwieregkeet derbäi. Mir huelen hei Leit, déi e Premièresdiplom zum Beispill hunn, déi nach ni Schoul gehal hunn. Mir setzen déi elo virun eng Klass. Dat war bei A a B-Gruppe vläicht e bësse méi einfach, well do hate se just eng hallef Klass a si konnten och déi eng Woch dann just Widderhuelunge maache vun där Woch virdrun, während se hei dann eng Klass an der voller Stäerkt viru sech sëtzen hunn a si mussen de Programm all Woch erëm nei opstellen. Et ass also eng schwiereg Situatioun. Et ginn eng Partie aner Bedenken, ganz sécher nach, wéi dat um Terrain dono ofleeft. Ech ginn do zum Beispill hei d'Situatioun, datt eng Persoun vulnerabel ass, déi ass doheem, eng aner Persoun ersetzt déi an der Klass. Gëtt et do eventuell en Zesummeschaffen? Ween ass am Endeffekt responsabel, datt de Programm zum Beispill an der Klass dann duerchgefouert gëtt, esou wéi et virgesinn ass? Bon, ech hoffen, datt dat dann och iergendwéi um Terrain vun de Leit esou ëmgesat gëtt, datt et klappt. Dann ass et esou, datt een sech och froe kann, firwat een net hei an dëser Situatioun un déi ganz vill Leit aus dem Léierpersonal zeréckgräift, déi am Moment detachéiert sinn, sief et um Script oder soss iergendwéi Stonnen net mussen halen, well se un iergendwelche Projete schaffen. An enger Noutsituatioun wéi dëser kéint een déi Leit vläicht huelen an erëm op den Terrain setzen. Dat si jo och normalerweis Leit, déi ganz vill Erfahrung hunn an déi wësse wéi et geet. Dann hätt ee vläicht en Deel do ersat. Da mengen ech och, dass et besser gewiescht wier, wéi och scho gesot ginn ass, da wann ee sech méi fréi un dës Situatioun virbereet hätt, wann ee schonn am Summer gesinn hätt, jo, et kéint awer zu engem Enkpass kommen, ech mengen, dat war och virauszegesinn, a vläicht da scho Leit am September hätt kënnen virbereeden an uléieren, fir dann anzesprangen, wann et néideg ass, sou wéi et dann am Moment ass. Bon, elo ass d'Bëtschel quasi fett, d'Kand läit bal am Pëtz, soe mer mol. Mir mussen kucken, dass mer iwwert d'Ronne kommen. A well mer mussen iwwert d'Ronne kommen, si mer och gär bereet, dann dëst Gesetz, obwuel et fir eis net immens gutt ass, mee trotzdeem matzestëmmen, well mer déi Leit brauchen. Erlaabt mer dann nach zum Schluss e klengt Wuert zu eppes, wou bis elo nach. mengen ech, net driwwer geschwat ginn ass. Mir schwätzen iwwert de Lycée, mir schwätzen iwwert d'Primärschoul. Et gëtt awer och nach, dat betrëfft zwar net vill Schüler, de BTS. De BTS ass jo am Fong, gehéiert zum Ministère de l'Éducation supérieure, ass awer an de Lycéeën. An do stellt sech d'Fro, ob deen am Fong elo, wéi d'Uni och, vun dohe, d'Kanner vun doheem aus mam Computer kënnen um Cours deelhuelen oder ob se musse, wéi déi am Lycée, weiderhin an d'Schoul, an de Lycée goen. Voilà. Zum BTS ass et esou, datt dat ënnert d'Regele vum Secondaire fält. D'Universitéit huet eng Décisioun geholl, déi ass och net vum Ministère vum Enseignement supérieur oder vun der Santé komm, mee d'Universitéit huet dat fir sech als Universitéit gemaach, fir ze soen, all eis Course gi momentan op Distanz assuréiert, awer esou, datt d'Schoul nach ëmmer ënnert dem Regime vum Enseignement secondaire leeft, wou se natierlech och kënnen en Deel op d'mannst vun de Coursen à distance organiséieren, an där Autonomie, déi ech grad beschriwwen hunn, mee wou dat awer net imposéiert ass, respektiv och net d'Regel ass.